Cahiye agahwi, cahiye agahwi, kaze mwese agatoki kahiye. Ndabahaye mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu biganiro vya Nyibutsa Akaranga kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi rero tuganira amayagwa ajanye n'uyu muhwi. Ubuheruka twarababwiye igisokozo, bavuga umuhwi bati sokwe niruze ndavye hejuru ndanunkwa, bagaca bishura bati agahwi ku rusenge. Uyu munsi naho tuvuga duti cahiye agahwi. Iyi mvugo ivuga iti cahiye agahwi, bagomvye kuvuga iki? Bagomvye yuko ibintu bimeze neza, bavuga ngo turiko turatamba cahiye agahwi, ni ukuvuga bariko baratamba banezerewe, ibintu biba vyifashe neza. Ndabashimiye rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, cahiye agahwi muze tubahe, murakoze mwese mugire amahoro.